שולחן ערוך אורח חיים, סימן ל"ג, דין תיקוני תפילין ודין הרצועות ובו ה' סעיפים. כדי צו פארשטיין אביסעלע וואס טוט זיך אין די מחבר סימן ל"ג סעיף א', דארף מען לערנען צוזאמען א גמרא מסכת מנחות, אז נישט איז טומלט מען און מען נארט זיך, עס איז נישט קיין תכלית. עס נעמט אפשר נאך אפאר איינציגע מינוטן, אבער אלס ווערט ליכטיג, אביסעלע לערנען גמרא מסכת מנחות דף ל"ה. בין איך מציע מען זאל ארויסנעמען און קוקן אינעווייניג אין מסכת מנחות דף ל"ה אפאר שורות גמרא, יעדע שורה גמרא דא איז נאך א ווארט אין די מחבר. מיר הייבן אן ל"ה עמוד א', גאנץ אונטן, דאס איז בערך די לעצטע צען שורות פון מנחות דף ל"ה עמוד א'. אמר רב הונא האט רב הונא געזאגט. פארמאכט. פארמאכט דארטן אויך. אה? כ'האב קיינעם נישט געטראפן. הייב אן נאכאמאל. די גוים האבן ארויסגענומען מנחות'ן. היינט לערנט מען גמרא, רבי שמעון איז געקומען, ווייל יעצט גייט מען לערנען גמרא איז ער געקומען. זיי מאכן שא. שולחן ערוך אורח חיים, סימן ל"ג, דין תיקוני תפילין ודין הרצועות ובו ה' סעיפים, מיר דארפן דא לערנען בסייעתא דשמיא סימן ל"ג סעיף א', כדי צו קענען פארשטיין וואס טוט זיך דא מחבר רמ"א די משנה ברורה, איז כמעט נישט שייך מען זאל פארשטיין וואס טוט זיך דא אן זען די גמרא מסכת מנחות דף ל"ה, פאר שורות גמרא, ס'נעמט נאך אפאר איינציגע מינוטן, אבער ס'ממש מאכט ליכטיג די סוגיות דא. ס'איז ל"ה עמוד א' אונטן, די לעצטע צען שורות בערך הייבט זיך עס אן, אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט, א נייע גמרא, רב הונא האט געזאגט, תפילין וואס האבן זיך צוריסן, מען גייט יעצט לערנען וועגן תפילין וואס זיי האבן א לאך וואס ס'צורייסט זיך, תפילין כל זמן שפני טבלה קיימת כשרות, איז מיר וועלן טייטשן די גמרא לפי די טייטשן וואס איז אונז נוגע דא פון די מחבר רמ"א משנה ברורה, כמעט יעדע שורה האט אפאר טייטשן אין די ראשונים אליינס ווי מען קען טייטשן, אבער מיר טייטשן וואס איז אונז קריטיש וויכטיג פאר די טייטש. מיר דארפן געדענקען אז תפילין וואס מיר מאכן היינט פון גסות איז די ענין אז ס'זאל זיך צורייסן ווייניגער שייך, הגם אז ס'איז נאך אלץ שייך ווייל ס'ווערט דין ווען מען שטופט ארויס ביי די של ראש די פיר אצבעות ווי מ'האט עס אנגערופן, און די רבנים טאקע קומען צו די פלעצער וואו מ'מאכט די בתים און זיי קוקן גוט אריין און זיי לייגן אפילו א לעקטער מיט א ליכט צו קענען זען צו ס'איז דא לעכער. דאס איז די סוגיא וואס מיר גייען יעצט לערנען. די ערשטע מימרא אין די, היינט אז מ'מאכט עס מיט גסות איז ווייניגער דא די פראבלעם, און מ'איז אריבער צו גסות צוליב סימן ל"ג. אבער ער זאגט אז אפילו ביי די גסות איז דא גענוג פראבלעמען מיט דעם ענין אז ס'האט זיך געגעבן א ריס, אז ס'האט זיך געמאכט א לאך ווען ס'ווערט דין ווען מ'ציט אים אויס און מ'מאכט פון אים די אצבעות, מ'מאכט דעם של ראש, און מ'דארף גוט נזהר זיין ס'זאל זיין א הכשר אויף די בתים אין דער ענין, מ'קען עס אפילו נישט באמערקן, און אמאל קען זיין אז ס'איז ממש פסול. זאגט רב הונא, תפילין כל זמן שפני טבלה קיימת כשרות, איז ווי מיר וועלן טייטשן דאס ווי די ראשונים, ווילאנג אינדרויסן איז כשר און נישט צוריסן, דאס הייסט די דופן פון די בתים אינדרויסן, איז אויב אזוי איז דאס כשרות. באלד גייט מען אריבער גיין אויב ס'האט זיך געמאכט א ריס אין די של ראש ביי די דפנות וואס זענען מפריד בין בית לבית פון אינעווייניג, דארטן ווערט דאס דין און דארטן קען זיך גרינגער מאכן א לאך. דאס גייט זיין די עיקר פון די מחבר. אבער די ערשטע מימרא אין דער סוגיא איז אז כל זמן שפני טבלה קיימת, אויב פון אינדרויסן, אינדרויסן דארף זיכער זיין אז ס'זאל זיין, דעמאלטס איז דאס כשרות. זאגט די גמרא ווייטער רב חסדא אמר, נפסקו שתיים כשרות, שלש פסולות, רב חסדא הייבט אן רעדן וועגן די אינעווייניג. איז די מחלוקת וואס די ראשונים האבן דא איז צו רב הונא האט זיך געדונגען מיט רב חסדא אדער נישט, אבער ווי מיר גייען לערנען איז אז הלכה'דיג איז דא צוויי זאכן, פון אינדרויסן זענען כולי עלמא מודה על כל פנים הלכה איז זיכער אזוי אז פון אינדרויסן טאר נישט זיין קיין שום ריס. א' אז אינדרויסן מוז אלעס זיין גאנץ, און נאכדעם יעצט ביי די שתיים מיט די שלש וואס רב חסדא הייבט אן, רעדט ער וועגן וויפיל ריסן זענען דא אינעווייניג דא צווישן די בתים די פיר בתים פון די של ראש, און אויף דעם זאגט ער שתיים כשרות שלש פסולות, צוויי מאל אז ס'איז דא א לאך קען עס נאך זיין כשר, אז ס'איז דא ביי דריי פון זיי און דעמאלטס איז עס שוין פסולות. יא. אמר רבא, האט רבא געזאגט, הא דאמרת שתיים כשרות, דאס וואס שתיים איז כשר, לא אמרן אלא זה שלא כנגד זה, אבל זה כנגד זה איז פסולות. איז איינמאל מ'רעדט שוין אינעווייניג, איז אויב ס'איז דריי איז אלעמאל פסול. דריי מאל האט זיך צוריסן, דריי דפנות זענען צוריסן, איז דעמאלטס איז זיכער פסול. אז ס'איז נאר צוויי מאל א ריס, איז עס כשר. אפילו ס'איז נאר צוויי מאל, איז נאר אויב ס'איז זה שלא כנגד זה. אויב ס'איז זה כנגד זה, איז דעמאלטס א פראבלעם אפילו ס'איז נאר צוויי. איז א גרויסע צוויי פשטים אין רש"י וואס וועגן וואס רעדט מען? צוויי בתים צו צוויי דפנות? מיר גייען דא מיט די מיט די גאנג אז מען רעדט וועגן דעם חלק, דא גייט די משנה ברורה גיין מיט די מהלך אז מען רעדט וועגן די בתים, און מיר זאגן אזוי, די ווען ס'איז דא צוויי מאל, דא האבן מיר א בית וואס מען האט עס געעפנט אינמיטן, איז דא איז גרינגער צו זען א אפענע בית, ביי אויב מען רעדט וועגן א בית וואס איז א גאנצע, האט עס אויסגעקוקט אזוי. אבער על כל פנים, אין דעם של ראש, און דו האסט מחיצות דקות וואס זענען מפריד פאר די פיר בתים, און מען רעדט וועגן א ריס וואס איז דארטן דא, זאגט די גמרא אז שתיים, אויב צוויי האבן זיך צוריסן איז עס נאר איז עס נאר כשר ווען ס'איז געווען צוויי בתים וואס זעען זיך נישט, למשל די ערשטע מיט די דריטע, אדער די צווייטע מיט די פערדע. אבער לו יצוייר ס'איז געווען די צווייטע מיט די דריטע ס'איז זה כנגד זה, דעמאלס איז דאס א פראבלעם. די בתים זענען זה כנגד זה. איז אזוי, ווען מען רעדט ווי די גאנג וואס דאס גייט זיין די גאנג פון די משנה ברורה, איז די גאנג איז אז ווען די צווייטע מיט די דריטע האבן זיך צוריסן איז א פראבלעם אז זיי הייסן זה כנגד זה ווייל זיי זענען בתים זה כנגד זה, איז אפילו אויב ס'איז געווען א ריס וואס איז געווען אין די צד הימיני פון די דריטע פון די צווייטע און די צד השמאלי פון די דריטע באופן וואס די ריס די דפנות זעען זיך נישט, נאר די בתים זעען זיך. די אנדערע גאנג פון רש"י אין מסכת מנחות איז אז אז ס'איז אז ס'ווערט פסול ווען די דפנות זענען זה כנגד זה. אבער מיר נאכאמאל מיר דערמאנען מיר גייען דא אז אויב בתים איינע וואס איז וואס טרעפט זיך מיט די צווייטע ביידע האבן א ריס אפילו די ריס וועט זיין אין דפנות וואס זיי זעען זיך נישט ווערט דאס פסול. דאס איז וואס רב חסדא וואס רבא האט צוגעלייגט, און נאכדעם ווערט נאך א שטיקעלע, וזה כנגד זה נמי, דאס וואס מיר האבן געזאגט לא אמרן אז ס'ווערט פסול, אלא בחדתא נאר ביי נייע, אבל בעתיקתא לית לן בה. דאס הייסט ביי נייע עור, דעמאלס איז א פראבלעם, ווייל דעמאלס זעסטו אז ס'איז עור וואס איז פגום ומקולקל פון אנהייב, אבער ביי אלטע, דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם. יעצט, דער שורה פון די גמרא איז דא צוויי גירסאות אין ראשונים, אנדערע לערנען פונקט פארקערט, לא אמרן אלא ביי אלטע, ווייל דאס איז נישט גוט, דאס זעסט שוין עס איז שוין מקולקל, אבער ביי נייע, דער ריס איז בסדר, ס'גייט נישט גיין ווייטער ווייל ס'איז ניי, ס'איז נאר דער קענסטו מתקן זיין, אפילו אן מתקן זיין, דער ריס וועט זיך נישט ציען ווייטער, די גאנצע פראבלעם איז נאר ביי אלטע. און אלץ דארף מען וויסן דא פאר די מחבר מיט די רמ"א, אז דער שורה האט צוויי גירסות, איינע פונקט פארקערט ווי די צווייטע. נאכדעם זאגט די גמרא, מ'וועט מאכן א סיכום ווען מ'ענדיגט די גמרא, נאכדעם זאגט די גמרא אמר ליה אביי לרב יוסף, היכי דמיא חדתא והיכי דמיא עתיקתא, און וואס איז די גדר פון א נייע וואס איז די גדר פון א אלטע? איז אמר ליה, האט רב יוסף געזאגט פאר אביי, איין שיטה איז כל היכא כי מתלי ביה בשילחא ווען דו ציסט אויס די האר והדר חלים און נאכדעם ס'ווערט צוריק איינגעצאמט איז עתיקתא, דאס הייסט אז ס'איז עתיקתא, דאס הייסט אלטע, ווען דו גיבסט א לאז אפ, ס'גייט אויף צוריק, ואידך ווען ס'איז נאך הארט, און דו ווען דו ציסט דאס וועט דאס נישט צוריק, ס'וועט נישט צוריק גיין אליינס, דאס הייסט א גדר פון נייע, ואי נמי מיר גייען אריבער ל"ה עמוד ב', כל היכא דכי מתלי ביה ממיתנא, ווען דו שלעפסט די תפילין ביי די רצועה און א אנדערע מענטש האלט די קציצה שטארק, אתיא אבתריה, דאס הייסט ס'וועט נישט ווערן אפגעהאקט, ס'וועט מיט זיך מיטשלעפן, דאס הייסט חדתא, דאס הייסט ניי, דאס איז בעיקר ביי די דקות, ס'וועט זיך מיטשלעפן, ואידך עתיקתא, דאס די אנדערע איז אלטע. איז יעצט לאמיר מסכם זיין. אויב ס'איז נישט אזוי, דאס הייסט ס'ווערט נישט נמשך אבתריה. יא יענער שלעפט, ס'ווערט נישט נמשך אבתריה. איז לאמיר מאכן א סיכום וואס מיר האבן דא געלערנט, ווייל אלע פרטים האנדלט די מחבר מיט די רבונו של עולם, אלע פרטים צוזאמען. ווען ס'איז אינדרויסן דא א ריס איז א פראבלעם, דאס האט רב הונא געזאגט, פני טבלא דארף זיין קיימת, א פראבלעם. אויב די ריס איז ביי די דינע מחיצות זענען דא פון אינעווייניג, דעמאלטס ווענדט זיך עס. וואס איז וואס ס'ווענדט זיך? אויב ס'איז דריי מאל א ריס, דריי מאל, איז דעמאלטס א זאך, עס איז זיכער א פראבלעם. אויב ס'איז צוויי, ווענדט זיך עס אין צוויי זאכן. אויב ס'איז צוויי דארפסטו בודק זיין צוויי זאכן. ערשטנס אויב ס'איז זה כנגד זה אדער נישט, ווייל ווען ס'איז צוויי וועט עס זיין פסול נאר ווען ס'איז זה כנגד זה, און נאר אויב ס'איז אדער דווקא ניי אדער דווקא אלט. נאר דעמאלס ביי צוויי אז ס'איז פסול דארף עס זיין אויך זה כנגד זה, און אויך נאר ביי די ביי די אדער נאר עתיקתא אדער נאר חדתא. דאס איז אלעס לויט רוב ראשונים. אבער דער רמב"ם האט געלערנט אז די גאנצע נושא פון צוויי מיט דריי איז בכלל געווען אויף די תפירות, אז די שטריק וואס בינדט צו, וואס נייט צו די די טיטורא האט זיך געעפנט, און וויפיל פון די שטריק האט זיך געעפנט, און אויב איר קוקט וועט איר זען אז סעיף ב' גייט זיין דער רמב"ם, מיר וועלן נישט אנקומען צו סעיף ב' יעצט, סעיף ב' זאגט, אם נפסקו תפירות התפילין להרמב"ם, אם היו שתי תפירות זו בצד זו, איז ער לערנט די גאנצע גמרא אויף א נייע וועג, אבער דער מחבר לערנט די וועג ווי רוב ראשונים האבן געלערנט, יעצט יעדע ווארט קען לייכטן אין די מחבר, זאגט דער מחבר, אם נתקלקל עור של שני בתים מבתי הראש, אויב ס'איז נתקלקל געווארן, נתקלקל מיינט אז ס'איז געשען א ריס, קוקט אריין אין סעיף קטן א' משנה ברורה, פירוש שנפסק ונעשה קרע, זאגט דער מחבר אז ס'איז געווארן א ריס עור של שני בתים מבתי הראש, צוויי מאל אינעווייניג, ער גייט שוין גלייך דער מחבר צו די מחיצות הפנימיות און צוויי. אויב ס'איז געשען א ריס ביי צוויי פון די מחיצות פון אינעווייניג, און ס'איז געווען זה אצל זה, און מיר נעמען אן, אזוי גייט די משנה ברורה זאגן ווי די גאנג אז ס'איז געווען צוויי בתים, איינער וואס איז אצל זה, איז דעמאלטס אם התפילין ישנים, אויב ס'איז אלטע תפילין, דעמאלטס איז דאס פסולים. דאס הייסט אז ס'האט געהאט צוויי מאל א ריס, האט מען געזאגט דארף האבן צוויי כללים ס'זאל זיין פסול, זאל זיין זה כנגד זה, און דווקא אלטע. איז דאס איז וואס ער זאגט. ווען ס'איז געווען צוויי, און ס'איז געווען זה אצל זה, און ס'איז געווען ישנים, דעמאלטס ווערט עס פסולים. ואם הם חדשים איז כשרים. לייגט דער מחבר צו, אבער ס'קען נאר זיין כשר אויב ס'איז חדשים, אויב פון ארום, אז די בית החיצוני איז בסדר. יא, אם די מעטפת החיצונית איז כל זמן שעור מושב הבתים קיים, איז די אמת איז די טייטש פון עור מושב הבתים מיינט די טיטורא פון אונטן, מושב הבתים. אבער די רמ"א לייגט צו, הגה גם הבתים צריכים להיות קיימים. אז אלא שנקרעו קצת מיינט אז נקרעו קצת איז געשען פון אינעווייניג. די לעצטע שורה זאגט אז ווען האב איך דיר געזאגט אז אויב ס'איז געווען פון אינעווייניג און ס'איז געווען חדשים איז די בלייבט עס כשר, אז די טיטורא איז געווען גאנץ און די רמ"א לייגט צו און די גאנצע בתים פון אינדרויסן איז געווען גאנץ און ס'איז געווען נקרעו קצת אינעווייניג נאר ס'איז געווען חדשים און ס'איז געווען צוויי דעמאלטס איז דאס כשר. ויש אומרים, קוקט דער רמ"א ווייטער, ויש אומרים להיפך, בישנים כשרים ובחדשים פסולים, א אנדערע גירסא אין די גמרא אז מען זאגט פונקט פארקערט, ונראה לי זאגט דער רמ"א דיש להחמיר לפסול בשניהם, איז חדשים מיט ישנים דארף מען ביידע, ביידע, איך קוק נישט אויף חדשים מיט ישנים. זאגט ווייטער די מחבר ואלו הם חדשים כל זמן שאם היו מושכים אותם ברצועות ברצועות איז הבית מתפשט ונפתח, זאגט ער אז די בית גיבט זיך א עפן, נישט סתם ס'שלעפט זיך מיט, ס'עפנט זיך, היינט וועט דאס נישט פאסירן ווייל ס'איז פון גאס איז אזוי, אבער ער מיינט די צווייטע גאנג וואס די גמרא האט דארטן געזאגט, דאס איז די גדר פון חדשות, דעמאלס איז נקרא חדש, אם אינו נפתח ס'וועט זיך נישט עפענען נקרא ישן. וואס היינט איז דאס נישט נוגע ווייל מיר זענען דאך מחמיר ווי די רמ"א אז ס'נישט מעלה ומוריד. שוין, ווי דאס איז אלץ געווען ביי שניים זה כנגד זה, ואם נתקלקלו שניים זה שלא כנגד זה, וואס ס'מיינט דאס ראשון ושלישי, די בתים זענען ראשון ושלישי, דעמאלטס איז כשרים און ס'איז שוין נישט מעלה גארנישט, ס'איז זיכער כשר, ווייל שתיים זה שלא כנגד זה איז כשר בכל אופן, אפילו הם ישנים. ואם נתקלקלו שלושה בתים, איז בכל ענין פסולים. דאס איז די מחבר. איז דאס א סיכום פון די גמרא. יעצט די משנה ברורה האט געוואוסט גלייך ווען ער האט מסביר געווען די ערשטע שורה, אז די מחבר האט אנגענומען אז ווען מען זאגט שתיים מיט שלש רעדט מען וועגן די בתים נישט וועגן די מחיצות. מיר זאגן אז די בתים זענען זה כנגד זה, בתים וואס זענען נאנט איינע צו די צווייטע, איז א פראבלעם, בתים וואס זענען ווייט איינע פון די צווייטע איז נישט קיין פראבלעם, ווייל בסוף זאגט עס דער מחבר קלאר. דער מחבר זאגט, שניים שלא כזה זה מיינט ראשון ושלישי, ער רעדט נישט וועלכע מחיצה, עס איז נישט מעלה מוריד, וועלכע מחיצה פון דעם בית, די מחיצה וואס איז נאנט צו די אנדערע בית פון יענער זייט, צו צו די אנדערע מחיצה, עס איז נישט מעלה. דער ריס איז געווען ביי בתים הסמוכים זה לזה, דאס איז טייטש זה כנגד זה. מיר נעמען אן ווי די ערשטע גאנג אין רשי מסכת מנחות, ווייל אזוי זאגט דער מחבר בסוף דבריו, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב'. אז דא האט מען אלץ גערעדט וועגן א ריס וואס איז געשען אין די מחיצות הפנימיות פון די בית של ראש מבתי הראש, אבל אם נעשה קרע בבית של יד, פסול לכולי עלמא בכל ענין, מיט אלץ ביי די של ראש, ביי די של יד איז זיכער אף שהטוטורה קיימת, ולא דמי לשל ראש דנשתייר בו עוד על כל פנים איזה בתים שלמים. איז די פשט פון דעם משנה ברורה איז אזוי. אויב מיר האלטן ווי דער רמא האט געזאגט אז די בית דארף זיין קיים פון אינדרויסן די גאנצע, איז פשוט פארוואס אלעמאל ביי די של יד וועט זיין פסול, ווייל יעדע ריס איז אינדרויסן, פארטיג. די משנה ברורה דא זאגט איבער פון שערי תשובה אז אז אפילו אויב מ'האלט נישט ווי דער רמא, און די עיקר איז אז די טוטורה זאל זיין גאנץ, און די טוטורה איז געווען גאנץ, און די בית אין די מעטפת החיצוני וואלט וואלט געקענט מצד דעם אז ער איז בחיצון וואלט ער נאך געקענט האבן א ריס און בלייבן כשר, ס'איז דא אזא שיטה, ווייל מיר האבן דאך געזען אז נאר די רמא האט צוגעלייגט אז מ'דארף זיכער מאכן אז פון אינדרויסן די בתים אליינס. זאגט אפילו ווען מ'האלט אז בחיצוני א ריס פסל'ט נאך נישט, אבער ביי די של יד האב איך א אנדערע פראבלעם, אז וואס? אז איך האב נישט קיין איין בית שלם. ביי די של ראש איז דא א שיטה אז א ריס אין די אינדרויסענדיגע זייט איז כשר, ווייל נאך אנדערע בתים וואס זענען שלמים. פאר דעם זאגט די משנה ברורה מיט דעם לשון. אבל אם נעשה קרע בבית של יד פסול לכולי עלמא בכל ענין, אף שהטוטורה קיימת, ולא דומה לשל ראש אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז אינדרויסן א ריס פסל'ט נישט, אבער ביי די של יד זיכער דנשתייר, ביי די של ראש נשתייר בו על כל פנים איזה בתים שלמים ביי די של יד נישט. יעצט סעיף קטן ג'. הערט גוט סעיף קטן ג', זה אצל זה, די די מחבר האט געזאגט ס'איז נתקלקל געווארן אור של שני בתים מבתי הראש, און ס'איז געווען זה אצל זה, זאגט ער רצונו לומר דהבתים הן סמוכין זה לזה, דעמאלטס אפילו אם אין הקרעים סמוכים, כגון שקרע אחד בבית השני בדופנו הימיני וקרע השני בבית השלישי, זיי טרעפן זיך נישט, אז ס'איז געווען בבית השלישי לא שנא בדופנו הימיני או השמאלי. איז דעמאלטס אויך די הלכה אז ס'קען זיין פסול און ס'הייסט זה כנגד זה, ווייל מיר נעמען אן ווי די שיטה אין ראשונים אז דאס הייסט אויך זה כנגד זה, ואפילו אם קרע זה למעלה וזה למטה, וכל שכן אם שניהם באוויר אחד, דאס איז זיכער זה כנגד זה דפסול ווייל לויט אלע ראשונים הייסט עס זה כנגד זה, ווען ס'איז געווען איין ריס בבית השני איינער בבית השלישי ביי די זעלבע דופן, און ס'איז געווען אזוי. סעיף קטן ד', ישנים פסולים, איז די מחבר האט געלערנט ערשט ווי די גירסא אז ווען ס'איז אלט איז פסול. פארוואס איז, יעצט גייט מען מיט די סברא, איז דאס סברא אז די אלט איז פסול, זאגט ער דכבר נתקלקל מחמת ישנו, ווייל א ריס ביי א אלטע די פשט איז אז ער גייט זיך ווייטער רייסן, ווייל זעסט דאך אז ער האט זיך אנגעהויבן צו רייסן, די ריס קומט ווייל ער איז אלט איז פארטיג, עס גייט אלץ גיין. ויש אומרים וואס האבן געלערנט אז חדשים איז ערגער, סבירא להו להיפך דבחדשים איגלאי מילתא דאור מקולקל הוא. ווייל וואס קומט א ריס? כיוון דבזמן מועט נקרעו. איז אויב אזוי, פארדעם האבן זיי געהאלטן חדשים איז ערגער. איז עס זייער געשמאק די סברה וואס איז ערגער חדשים מיט ישנים. ביידע זענען געגאנגען מיט די גאנג אז ס'איז א גילוי מילתא די גאנצע אור איז נישט גוט. אבער לייגט צו די משנה ברורה ואפילו היכא דלא שייכי אלו הטעמים, למשל כגון שנעשה הקרע על ידי סכין וכיוצא בזה, עס איז נישט געקומען מחמת חידוש מחמת ישן, ס'איז געווען דא א מעסער, ס'איז געווען עפעס געמאכט דא, יש להחמיר. איז אנדערע זאגן אז דא קען מען אויך דא א סברה ווייל אפשר גייט זיך עס רייסן ווייטער, ס'איז טאקע נישט קיין גילוי מילתא אז די אור איז מקולקל, אבער ס'איז נאך אלץ דא א פראבלעם אויב אזוי זאל מען מחמיר זיין ביי דעם קרע אפילו ווען ס'איז געשען מחמת הסכין. ומכל מקום צידד בספר פתחי תשובה דדיבוק מהני אם אנו יודעים שאין האור מקולקל, פאר די לעצטע ציור וועט דבק העלפן, אף לאלה דנוהגים לעשות תפילין מעור אחד עיין שם. מיר האבן געזען אין די גרויסע סימן ל"ב, מען דארף דאך מאכן די בית של ראש מעור אחד, אבער עס איז געווען אזעלכע וואס האבן געמאכט פון צוויי און מען נייט דאס און מען לייגט דבק, דבק איז שוין א שאלה, חתם סופר אפשר דבק איז נישט גוט, אויב מען נוצט דבק איז נישט זיכער אז ס'איז גוט. תפירה איז זיכער בסדר, דבק איז געווען איז געווען א שאלה. זאגט ער דאס איז ווען ס'איז צוויי באזונדערע זאכן איז דבק איז א שאלה, ווען דו האסט א קרע איז די גאנצע זאך איז פון אלע זייטן איינס, ס'איז דא א פלאץ אינעווייניג וואס האט א ריס, מ'קען דארטן זיכער מיקל זיין אפילו אזעלכע וואס נוצן נישט קיין דבק צו מחבר זיין צוויי באזונדערע זאכן, אבער דא קען מען יא נוצן דעם דבק צו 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 עס מסדר זיין, אבער אבער נאר ווען ס'איז געשען מחמת סכין. נאר ביי די לעצטע ציור וואס איך האב נישט קיין חשש אז די אור איז איז נישט קיין גוטע אור. ווייטער, חדשים כשרים. אויב מען האלט אז די גאנצע פראבלעם איז ביי ישנים, אזוי ווי די מחבר, איז דעמאלטס איז חדשים איז כשרים, ואפילו הקרע בשני הבתים בשני דפנותיהם. ווען די גמרא האט געזאגט הני מילי, האט עס די גמרא בפירוש געזאגט אז אפילו ווען ס'איז זה כנגד זה, אמת די זה כנגד זה איז חדשים איז כשרים. ווייטער, אבער כל זמן דאס דארף זיין אז די טוטורה זאל זיין קיים, די לשון המחבר געווען עור מושב הבתים איז קיים, דארט נישט דא קיין שום ריס, היינו הטוטורה, אבל בבית יוסף פירש, דאס הייסט דער רמ"א האט דא צוגעלייגט אז די אויך די בתים זאלן זיין. אבער אין בית יוסף, דאס איז ווען די בית יוסף, ווען דער זעלבער מחבר האט געזאגט זיין פירוש אויף די טור, האט ער אליינס שוין געזאגט דארטן אז נישט נאר די טוטורה זאל זיין קיים, אבל בבית יוסף פירש דבעי שיהיו שלמים מכל הצדדים, דלא מכשירינן אלא מה שנקרע בפנים מן בית לבית. וזהו גם כן דעת רמ"א שהעתיקה להלכה וכתב דגם הבתים צריכים להיות קיימים, און מען רעדט נאר דא אלא שנקרעו קצת פירוש שנקרעו בין בית לבית. ווען מען לערנט די רמ"א אינעווייניג אן די משנה ברורה איז משמע אלא שנקרעו קצת גייט ארויף אויפן דרויסן, ס'איז געווען גאנץ נאר ס'האט זיך אביסל צוריסן, זאגט די משנה ברורה ניין, קוק גוט אין בית יוסף, מיינט די רמ"א צו זאגן אזוי, פון אינדרויסן דארף זיין אינגאנצן קיים, און אפילו די בית יוסף האלט אזוי קוק ביי זיין שיטה, אלא מען רעדט די גאנצע זאך דא שנקרעו קצת מיינט מען שנקרעו בין בית לבית, אזוי ווי מ'האט שוין פריער אויסגערעדט. אבל הצדדים צריכים להיות שלמים, ואפילו קרע בבית אחד, אם נעשה מבחוץ, לבד גם כן יש להחמיר, אפילו עס איז נאר געווען איינס, דארט האט מען אלס גערעדט וועגן צוויי, און מען דארף מחמיר זיין אויב ס'איז אינדרויסן דארף מען מחמיר זיין. ווייטער האבן מיר געזען, וואו איז געשטאנען, ונראה לי דיש להחמיר לפסול בשניהם, אז דער רמ"א האט געזאגט חדשים ישנים, למעשה נעמען מיר אן ביידע, על כן יש לפסול מה שרגילים הסופרים כשעושין ארבעה בתים ונושאים אותו בדפוס, חותכין מן העור בין בית לבית כדי שלא יהא נכווץ ובולטת, ומחפין מקום החתכים מבפנים כדי שיהיה נראה מבחוץ שלם, אז עס זיי פלעגן עס באהאלטן, פארוואס? ווייל ס'איז חדשים, ווען זיי פלעגן, נאכאמאל, ווען מ'פלעגט מאכן די. ווען מען לייגט אריין אין די אצבעות די אייזענעס מיט די זאכן, דארטן מאכט זיך, דארטן קומען די רבנים איבערקוקן צו ס'איז געווארן א לאך. זיי פלעגן אריינשטעקן א שטעקעלע עור דארטן, און ס'האט זיי נישט געארט אז ס'איז געווארן א ריס, ווייל ס'איז חדשים. און דער מחבר האט געזאגט אז ישנים איז פסולים חדשים איז כשרים. אבער על כן אז דער רמ"א האט געזאגט יש להחמיר בשניהם, זאגט די משנה ברורה, אה, ווייל דער רמ"א זאגט אז מען דארף מחמיר זיין ביי חדשים, צוליב דעם איז איז נישטא קיין עצה פון באהאלטן דעם ריס. אויב ס'איז צוריסן איז דאס צוריסן. יא. הבית מתפשט, יא זאגט ער דאס איז די סימן אז ער איז א אז ער איז א ואלו הם חדשים, אז ס'עפנט זיך אויף, זאגט ער זהו לאותן שעושים אברתא מהעור שעשו ממנו הבתים, אבל לדידן שהמברטא עור בפני עצמו אין שייך לומר כן, היינט וועט קיינמאל נישט פאסירן אז די בית וועט זיך עפענען פון פון דעם. אנטשולדיגט, דער משנה ברורה זאגט א משהו אנדערש, ער זאגט עושין אברתא מעור שעשו ממנו הבתים, אבל לדידן מיינט ער נישט וואס מיר טוען, מיר האבן גסות איז א אנדערע זאך, ער זאגט אזוי, ביי די משנה ברורה'ס צייטן פלעגן אלע מאכן דער סארט תפילין, אז די בתים, ווייל א חלק ראשונים לערנען אז ס'איז בעסער, די מברטא איז איין שטיקעלע עור, די טוטורה מיט די מברטא, און די בתים איז א אנדערע. און מ'האט עס אריינגעשטעלט דורך די חלון, נעכטן אליינס האט מען געזען אין סוף סימן ל"ב די תפירות דארפן דורכגיין ס'דארף זיין עור וואס שטעקט זיך ארויס, זאגט ער אז אויב מ'מאכט אז די מברטא איז אפגעזונדערט, אזוי ווי מ'פלעגט מאכן די משנה ברורה'ס צייטן, דעמאלס וועט קיינמאל נישט פאסירן אז די בתים עפענען זיך ווייל דו ציסט די מברטא און די בתים האבן בכלל נישט, און דאס איז געווען די סיבה וואס א חלק ראשונים האבן געוואלט אז די בתים זאלן זיין באזונדער ווייל ער האלט זיך בעסער ווייל ער קען זיך נישט ארויסנעמען פון איר צורה די בתים די מרובע מיט אלעס ווייל ס'ווערט קיינמאל נישט געצויגן. אבער היינט וועט עס נישט פאסירן צוליב א אנדערע סיבה ווייל ס'איז גסות, ס'האט זיך עס איז אסאך שטערקער. יא. ראשון ושלישי, רצונו לומר דבזה מקרא זה שלא כנגד זה. אז ס'איז א בית ראשון ובית שלישי דאס איז זה שלא כנגד זה. ואפילו אם נעשה הקרע בבית השלישי בשני דפנותיו איז כשר. כיוון שיש בית שלם מפסיק כיוון שיש בית שלם מפסיק ביניהם. אבל אם נעשה הקרע בבית שני ושלישי, אף דקרע אחד בבית אחד מימינו וקרע שני בבית השני משמאלו, אף על פי כן מקרא זה כנגד זה, כיוון דשני הבתים הם סמוכין להדדי. יא, וואס מיינט ער אז ביי בית השלישי איז דאס איז דאס איז דא א בית שלם וואס וואס איז מפסיק ביניהם? דאס איז. נאכאמאל, אויב ס'איז ראשון ושלישי, דעמאלס איז כשרים, דבזה מקרא זה שלא כנגד זה, ואפילו אם נעשה הקרע בבית השלישי בשני דופנותיו, אה! אה? אפילו ס'איז ביידע דופנותיו, איז דעמאלס די הלכה אז ס'איז כשר, ווייל סוף כל סוף די שני איז צווישן די ראשון מיט די שלישי. יעצט פארוואס? ער זאגט ווען ס'איז די צוויי זייטן פון דעם שלישי בשני דופנותיו איז עס כשר כיוון שיש בית שלם מפסיק ביניהם. יא, ער מיינט צו זאגן ווייל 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 אפילו איך קוק עס איך קוק עס אן אז אט אזוי, דאס איז די יסוד הדברים, דער שלישי האט א ריס, נישט משנה וויפיל, איז א פראבלעמאטישע, און וואס די אנדערע, די ראשון, אפילו די בית השלישי האט נאך איינע, אבער סוף כל סוף די צוויי בתים זענען פראבלעמאטיש האבן א בית שלם באמצע, עס האט א מורא'דיגע שטארקע סברה, ווייל פשט איז איך קען נוצן די מחיצות פון די אנדערע בתים. איז סוף כל סוף האב איך א בית שלם צווישן זיי. יא, דאס איז די פשט. זאגט ער, ואף דקרע אחד בבית אחד, אבער אויב עס איז געשען בבית שני ושלישי, אף דקרע אחד בבית אחד מימינו וקרע השני בבית השני משמאלו, אף על פי כן מקרא זה כנגד זה, כיוון דשני בתים הם סמוכין להדדי, וכנ"ל בסעיף קטן ג'. שלושה בתים, אפילו בכל בית רק דופן אחד איז פסול, דא אזוי לערנט ער טייטש. יא, ער מיינט צו זאגן זייער פשוט, אויב מ'לערנט ווי די אנדערע גאנג פון רש"י אז דריי ריסן אין די מחיצה איז דעמאלטס אוודאי ווערט דאס פסול אין די פריערדיגע ציור, אבער די מחבר זאגט קלאר די איינציגסטע דריי מיינט דריי בתים, זאגט ער אויב ס'איז דא דריי בתים ווערט עס פסול אפילו בכל בית רק דופן אחד, בכל ענין, בא לרבות אפילו חדשים דכשאני לעיל בשתיים אפילו בזה אצל זה, אבער ביי שלושה אפילו ווען ס'איז חדשים, בכל מקום בשלושה בתים ווערט עס פסול.